Eitt lítið ting í morgun. Tann, sum í dag stólar upp á Big Tech, Google, YouTube, Facebook, Twitter og alt tað, og tann, sum blint stólar upp á yvirvøld, ST, WHO, alt tað yvirordna, hann er bæði blindur og býttur. Góðtrúgvin, ein góðtrúgvin, blindur býttlingur. Hví er Julian Assange settur fastur? Hvat hevur hann forbrotið seg? Hann hevur avdúkað gølir, hann hevur avdúkað skjøl, sum avdúka, at stjórnirnar eru korruptar. Stjórnin í USA og í Bretlandi og aðrastaðni. Og eisini ymiskt annað. Hann hevur avdúkað korruptión á hægsta stigi. Tað er tað einasta, hann hevur gjørt. Og fyri tað mátti hann krógva seg í eini sendistovu í London í eini 9 ár, og so verða tikin. Hvørjir tóku hann? Bretskir politistar. Hvat hevði hann forbrotið seg ímóti Bretlandi? Ikki nakað sum helst. Hví er Snowden, hví er Edward Snowden enn í Russlandi? Hví er hann ikki farin aftur til USA? Tí hann verður tikin, hann verður tikin so skjótt sum hann vísir seg aftur har. Og hvat verður gjørt við hann? Hann verður førdur til okkurt undirgrundspláss, djúpt inni í jørðini, 3 kilometrar undir jørðini, og píndur har. Og man sær hann kanska ongantíð aftur. Hatta er tað, sum amerikanarar gera. Hví? Tí hann avdúkaði tað, at teir spionera inn á hvønn sum helst, nær sum helst, og tað hava teir gjørt í áravís. Kanska ikki Google og YouTube avlurta hvørja telefonsamtalu á jørðini, tað sigi eg ikki. Men NSA og CIA, NSA, National Security Agency í USA, teir eru so stórir, at teir eru eisini knýttir at bretskum njósnarfelagsskapum og europeiskum, tað arbeiðir saman nógv av tí, líka sum í Vesturheiminum í mun til Russland og Kina, tað arbeiðir saman. Og er nakar, sum teir halda vera yvirhøvur mistonkiligur, so kunnu teir avlurta teg hvørt eitt einasta eitt, teir kunnu hyggja eftir tær ígjøgnum sjónvarpið. Tað hava teir kunnað síðan 1982. So mikið veit eg. Hvussu teir gera tað? Eitthvørt tól, sum hevur eina fjarstýring og sum hevur eitt eyga úteftir, kann eisini lesa inneftir. Eitthvørt, sum sendir ljóð úteftir, kann fanga ljóð inneftir. Tað sá eg á nakað, sum eitur The Prophecy Club í 2013. Har var ein maður, sum hevði inside information frá CIA og her, frá teimum. At tað var, hann hevði ein vin, sum arbeiddi har, sum, hesin her maðurin var ein vísindamaður, tað var eitt ella annað, hann var í einari serligari støðu, og hesin her, sum arbeiddi hjá CIA, hann segði tað, ja, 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 hatta var ikki 82, jú. Ja, ja, vit lurtaðu eftir tær tá. Vit fylgdu við tær. Hvussu? Ígjøgnum sjónvarpið hjá tær. Ígjøgnum sjónvarpið hjá tær. Og longu tá, heilt tíðliga, fyrst, ja, hann segði 82. Tá blivu øll sjónvørp hemmiliga, ne? Loyniliga, fingu implanterað ella lagt inn lítil tól, tú veist, til at fanga ljóð. Tað vil siga, at teir kundu við eitthvørt høvi tendra tað innleggingarnummarið hjá tí persóninum, koyr frá, so lurta teir. Teir eru spiónar, og teir hava spionerað ein hvønn teir vilja. Hví ræðast teir so illa, hví ræðast teir so illa Huawei, hatta kinesiska telefelagið? Tí at viss teir koma inn, so er tað ein annar stórur njósnarafelagsskapur. Hetta eru njósnarafelagsskapir. Big Tech í dag er njósnarafelagsskapir, sum eru knýttir og mudraðir og verða brúktir av fregnartænastum. Og kunnu teir, kann alt týðast, sjálvt um eg tosi á føroyskum, kunnu teir skilja meg, tað kunnu teir gott. Nú er tað, altso, tingini sum koma út, hava longu verið til í 20 ár. Internetið, tá tað kom út, tá hevði longu verið til í 20 ár. Ella 40. Teir byrjaðu upp á tað kanska fyri 40 árum síðani. Tað var ment og klárt fyri 20 árum síðani. So fáa vit tað. Men teir hava brúkt tað síðstu 20 ár. Eg hoyrdi akkurát í gjár, at nú er akkurát okkurt komið fram, har tú kanst upp á standandi fót, um ein tosar eitthvørt annað mál, so kanst tú hava slíka app inni á tínari telefon, at tað verður týtt til títt mál beinanvegin. Ja. Og tað kennir mann til, men, ja, men, altso, Google Translate og alt hetta her, ja, nú er tað her, men teir hava havt tað síðstu 20, 30 árini, tað er tað, sum eg sigi tær. So skal mann vera bara blindur og býttur og stóla upp á, ja, men WHO sigur tað. Ja, men Google og alt tað, ja, men, tú kanst ikki tala at tí, tað er so stórt. Ja, teir hava nógvar ákærur ímóti sær, men lat tað fara, tað er ikki prógvað. Tað er ikki, ja, men tig, altso, tú veitst. Nei, nei, best at tiga, best at tiga. Nei, eg stóli slett ikki upp á hatta her. Og hví gera teir hatta her? Hví verður tað brúkt? Ja, men teir spionera. Og so verður hvørt menniskja kortlagt. Tú verður, teir halda teg vera so, tú verður, tú veitst, tú verður koyrdur inn í eina journal í einari stórari teldu. Tann persónurin, hann er her. Hann er ekstremist, ekstremist. Og alt hetta her. Soleiðis at, tá ið undantaksloyvi verður, tá ið tann gylta ræðuliga støðan kemur, sum er ræðulig fyri okkum, men gylt fyri teimum, tá, tú veitst, so verða fólk tikin, koyrd føst, hasi her, tey fara her, í handa konsentratiónsleirin her. Og kemur tað at henda? Ja, tað kemur at henda fyrr ella seinni. Hvussu langt frammi tað er, tað veit eg ikki. Fyrr ella seinni kemur tað at henda. At tað verður kríggj millum Vesturheimin og Russland og Kina og ditten og datten. Og so aftan á kríggið, tá reisir nakað nýtt seg upp, pengaleyst system, bara kryptiskt gjaldoyra, tú veitst, bara hetta her djórsins merki. Og viss tú ikki gongur, so koma teir at implementera tað, sum longu er í Kina. At hvørt menniskja verður totalt eftirkannað og eftirhugt. Teir vita alt um teg. Og tú fært tað, sum teir kalla fyri social credit. Viss tú ert ein góður borgari, so sleppur tú tað, tað sleppur fram at allastaðni. Góður eftir teirra kriterium og teirra meiningum. Ert tú nakað, sum teimum ikki dámar, so ert tú heilt niðri á botninum, tú sleppur einki. Sleppur ikki eingong at keypa eina íbúð. Og teir kunnu gott sløkkja tína kontu, viss teir vilja. Tað, sum kemur at koma, tað er international fascisma. International fascistisk marxisma. Fascistisk marxisma. Big Brother. Og eg meini, tað sum eg sigi tær, tað er tað, at teir eru longu har, ella teir útføra tað longu, men sleppa ikki at útføra tað líka opinlýst, men tað verður krógvað. Men tann, sum sigur nakað um tað, tann, sum lekur skjøl út, sum avdúkar tað, tað er ringgøla hjá teimum. Tað má ikki koma fram. Og hann má krógva seg, og sum hjá Julian Assange, so verður hann til endans drigin. Hví fór Julian Assange frá at vera ein klænur, vakur maður til at vera eitt ein uppblástur fitabolla. Hann var ein uppblástur feitklumpur við sprongdum eygum, kølgráum hári. Hann visti, hvat honum bíðaði. Hann visti, hvat fyri bjølgar teir vóru, sum hann hevði avdúkað. Og kann tað vera, at teir longu nú avlurta og týða hvørja telefonsamtalu? Eg vildi ikki útilukka tað. Og eg hevði so væl trúð tað til teir, at hava teir møguleikan, hava teir orkuna, so gera teir tað. Og fyri trimum døgum síðani, so hevði eg verið úti og googlað nøkur ávís ting. Ávís ting. Ein ávísa blómu. Ein ávísa, googla ein ávísa blómu út á Google. Og so fari eg inn á YouTube og bara tendri tað. Og so koma tey tingini fram, sum YouTube fyrislær, at eg skal hyggja eftir. Og so stendur navnið á tí blómuni og ein mynd av tí blómuni. Ein ella onnur frágreiðing um ta blómuna, hvar hon finst og sovorðið. Sært tú, Google og YouTube, tað er alt knýtt. Big Tech, altso, tað er, fyri tað fyrsta er hvørt av hesum tingunum so stór, men so er tað eisini knýtt saman. Eg stovnaði mær eina kontu inni á Rumble. Tað er eitt nýtt, sum arbeiðir seg upp eftir at koma í staðin fyri YouTube. Stovnaði mær eina kontu har. Og fyri at skráseta meg, so bleiv tað forsligið, tað kom, tað bleiv tilmælt, at eg skrásetti meg við Facebook, ella Google-kontu, ella Apple-kontu. Sært tú? Apple, Google, Facebook. Er tað ikki alt hetta ónda, sum longu er knýtt saman, og so kalla tit tykkum nakað nýtt, sum skal kappast við tað? Tað er slett ikki tað, tað er. Hatta er bara nakað nýtt, bara fyri at fanga fólk yvir har. Men so ganga fimm ár, so er tað blivið akkurát líka sum YouTube. Tað eru teir somu bjølgarnir, sum eiga alt, stýra øllum. Og stóli eg upp á nakað av tí? Nei, eg stóli upp á einki av tí. Hvørki WHO ella ES ella nakra stjórn, nakra stóra stjórn. Onga. Ella Big Tech, ella Kill Gates, ella nakað sum helst. Tað einasta, sum eg havi fult órokkiligt álit á, er hetta. Heimurin liggur úti í illa. Heimssystemið og alt tað, tað er fullstendiga korrupt, og tað blívur bara meir og meir korrupt. Bíblian ávarar um tað, at menniskjan í síðstu tíð skuldi vera so spilt, sum hon ongantíð hevur verið áður. Og vit eru har nú. Og tað gongur bara sjón fyri søgn. Og tann, sum avnoktar tað og ikki vil síggja tað, og hann er bæði blindur og býttur, góðtrúgvin og at tað er tað óhugnaliga, tað man hevur fortalt fólki og fortalt fólki og nei, so er man bara ein konspiratiónsteoretikari og býttlingur og nú var hann aftur her. Altso, tú kanst ikki prógva nakað. Prógva nakað. Og nógv av teimum videoum, man hevur hugt eftir gjøgnum tíðina, sum hava avdúkað hesi tingini, tú finnur tey ikki meir. Man prøvar at leita eftir, ella eg leiti eftir onkrum gomlum innslagi frá 2012, 13, 14. Eg googli tað inni á, ella leiti eftir tað inni á míni egnu heimasíðu. Videoið grátt, fjerna. No longer available, no longer available, no longer available. Onkur ruddar upp. Onkur vil ikki hava, at ting skulu koma fram. Men eg minnist alt tað, sum eg havi sæð. Og eg veit tað, viss tú ikki veitst tað, at teir víst spionera inn á okkum. Og teir hava óndar ætlanir. Teir hava ikki ætlanir um vón og eina vónríka framtíð, sum stendur hjá Jeremia, sum Harrin hevur, nei. Teir vilja okkum ilt, og alt ilt og bara ilt. So er so ávarar um tað.